Shvngbe kaq svng pàmrà. Dèni rø vdu we gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq nø Màtí lèga 13 tut 47 ciq kèní 53 ciq høq tashàì nø pvlacè nvgùn lushìlv́m wàí. Vrá muqlàng móngdàn nø tìnúng taq kø mò nø ngà angpv̀npv̀n shvngbe gøp lú nò we shǿnggǿm tiq lòng nvng vbónge. Shǿmgún dv̀n zø̀ng kvt angmaqí vdv̀mpà svng shvlaq nà nø rung sórí ngà shvlárì rvcà ngò nø dvrè taq zá ngòe. Inìgø màshvlarì svng nø angmaqí gu ròe. Rvgaq yabàn tiqciq lv̀ngdø̀m rvtø̀ taq gø welòng dø tiqdvchá muqlàng dvzv́rrì búng daq weí døngmanrì dvhø̀ taqkèní vsvng mvgv́mrì svng rvwìng bǿò nø svmi rà dv̀ng vdòng svng werì gur bǿòe. Weyv́ng angmaq ngø nø shà vjitshì sórí tǿnshì we vhøm lú ngòe. Yadv́ng pv̀n shvngbe namaqí ècíng bǿshà ma wa rø nò kvt angmaqí Yesu svng cíng bǿshà a lòe. Wekvt angmaq svng wedø í rvtnø muqlàng móngdàn dang shvngøtshaq í we mòngkà kàru cv̄nshì vsvng gǿ vrv̀m nø ang pǿpǿm taqkèní dvrè angshv́r gø anglí gø vpø̀n lú ngò we chø̀m angkàng tiq gǿ nvng vbónge a lòe. Yesuí kàshvbóng yarì shøn dá ngí wervgaq kèní búngá mì. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀m mvdv̀m gvray yv́ng kèní mòngzv̀l lòng vtoshì liq lúnnøng.